Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai ’nduikeu zi sena tingkum kum 2024 kamai tingchu gu Zeme mangka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne Centre Government menai a State Governmentme du ze chunage Information Commission gu mâ du pebâm pui mak ze bambe ramme du ze tewpui kelo ze tewpui ra hangge Centre Government menai a State Governmentme du ze rangchang gai de lei ze sa lei. Peting ketiebe gene lu tâtew ze bamme ramme protest tew ze keleu ze kebuak hang ze bamme kakge ’nchemai tingnai mikpui ge helu tâtewme ramme Delhi NCR ge gu ra tew da kane leuse du border ramme ze tewnam kam dibe ziegene gut mak ze penui ne chibe Delhi gu rabe ze cancel tew tuan di de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chuna rie kechangbe penui ne zero point ge ze protest tewbe ziegene pelane mina hangriaksena ze sename du zane kebang ki ge du kai gai de lei ze sa lei. Chirumak ze helu tâtewme gu Mahapanchayat ne elan tew gaibe Punjab gene du ziemmena kekieme Delhime gu ra hangge penui pi ne tatchu de lei ze cheu ze chirumak ze chuna Ambala gane Section 144 ze du kai gai de lei ze cheu zai Noida kacheube bam ge du mina hang 34 sone du kieme du ze nim de lei ze kacheu de lei. Chuna peting ketiebe gene helu tâtew ze bamme ramme protest tew hang ze bamme kakge centre ge government tei ze bamme ze â du penui ne ningchui gai mak ze bambe ziegene chunage helu tâtewme ramme ze protest tew sau mak ze penui kiebe ze tewpui ra hangge kie ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Delhi ge chunage penui gu rabe ze cancel tew da kane leuse du penui ne ultimatum pei gaibe ze hezie katne hangge pei gai ze hezie katne lungge ge centre governmentme ne mâ du penui gu lam ge ze action kedibe lukeu gai mak lei dezai rane Delhi gut sing gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze pollution ki kesang ze bamme ze chunane pelane pollution ze yi de lei ze kacheu de lei. Delhi ge ze AQI 400 sone du kie ze hangchangbe kau da kane leuse du chunane AQI ze du pelane chamkeu de lei ze cheu ze penui ne hingdi pranchibe grade 3 benai grade 4 kai gaibe ze du chunane Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne lu tuan de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du Supreme Courtme ne sa ze chunage grade 3 benai grade 4 hingdi pranchibe ze lu tuan di ze Delhi ge ze pollution ki chu dai lei dezai nane aibe hingdi ramme ze kai gai dai gu lei ze cheu ze chunane Delhi ge ze BS3 benai BS4 diesel gari ze tatdau lak ze bamme ze du chunane tatdau dai dui de lei ze sa lei. Zai Delhi ge chunage pollution yibi gaibe kakge Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne Delhi gu governmentme du ze helu tâtewme labour tew ze bamme mina 90000 sone du kieme du ze 80,000 80,000 governmentme lam gene kangngabe rangkâng tew ze compensation pei ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Delhi ge ze pollution ki kesang ze penui ze hitew gai rabe bam ga ze hi du hi ta di ze bambe ziegene Delhi governmentme ne mâ tâtew ze bamme 90000 me hanggane governmentme lam gene kangngabe rangkâng 80,000 80,000 pei ra hangge rang gai de lei ze cheu ze chirumak ze Delhi ge chunage grade 3 benai grade 4 hingdi zane lu tuan chichiak ze lu tuan de lei ze kacheu lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne sa ze North East ge lung ze bam âne tingtie ge lung du lung hereu kesang ze North East ge bamme hangge mâ du facility kibe du pei mak ku lei ze kacheu de lei. Pelam zane keraibe ting ge ’ndaiki ga ze Indiaram kedei ge centre ge government tei meibe ze North East kane mâ du pi du pi tinggeu mak ze North East ge lungme hanggane mâ hangge du ning du ning gai mak ku lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chunage penui ne centre ge government tei lube changge tingkum kum 10 lungki ge ze lo 700 sone du kie ze centre ge government tei ze bamme ge ze leaders kedi kedibe ze North Eastme wangchang gai lu ze North East ge ze misongga ze taibe tew zai develop tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze North East ge penui ne invest tew rabe ze du ’ntua gai de lei ze sa lei. Chibe ziegene chunage North East ze pelane yibi gai de lei ze Prime Minister Shri Narendra Modi ne sa de lei. Kane leuse du keraibe ting centre ge government tei ze bamme ze North East du âne mâ hangge du ning gai mak zai North East du mâ du pi du pi tinggeu mak ku lei ze sa lei. Pushpa 2 film release tew lube changge Indiaram kedei ge rangkâng hi kelo langbe film chang de lei ze kacheu de lei. Zai Pushpa 2 ne record tewpangbe ze Kalki film RRR gu record ramme ze du tewpang de lei ze kacheu de lei. Zai Pushpa film ne railangbe mai ge ze pelane crore hiwangbe ze 294 crore ze hiwang de lei ze cheu ze Shah Rukh Khan gu film Jawan sone du rangkâng ze collection tew kakelo de lei ze kacheu de lei. Chuna Shitkalin Satra tat ze Sansad ge mâ i ra benai sia rabe hekikeu ze bamme kakge ze Sansad Congress Party lam gene Singhvi kacheubepeu kantaube bam ge ze rangkâng 500 ngiane bundle 50,000 bamme gu bundle kat ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chibe bundle ngaudau lube changge ze Sansad gu Sabhapati Dhankhar kacheubepeu ne pe zi tei gaibe be ziegene Indiaram kedei ge Congress Party gu President Mallikarjun Kharge kacheubepeu ne pe zi tei ra hangge petau mak lei ze rang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna chige rangkâng 50,000 gu cash bundle ngaudaube be ziegene BJP partyme ne kemat ra hangge du kie de lei ze cheu zai chige chuna Sansad ge ze keleu kesang ze keleu ze lamui lei ze kacheu de lei. Kane leuse du Congress partyme ne sa ze pe zi tei gaibe be ziegene petau mak lei ze rang de lei ze kacheu de lei. Mai ’nduikeu zi sena tingkum kum 2024 kamai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Zai ningnui channel du subscribe tew gai lu ze notification wang mak ti zai nane ningnui unsubscribe tew lu ze subscribe tew gai de ze dene notification ze wang gu ze bell icon du ze press tew gai ra hangge kiam gai lamui lei.